Kini dah lah jam 11, indak ado jago dah, awak manyapu rumah deh. Omak dulu, lah lamo lo lai. Pondong nan ko. Keno ko tiduik nan payah. Langsuang nyapu rumah deh awak taruih. Eh, ndak jago-jago yo dah. Ha? Lah siang cando ko, ndak yo dah. Jago-jago yo dah. Den palakian suak leh, pi cari laki dah yang ustad ni, ambo ni preman ni. Ko jo pajo ko bin ak tu taruih, yo jalan-jalan taruih yo. Kalau bacewek ko jo ko bin ak tu yo tindak. Muak nengok deh. Ko dek nelpon-nelpon tadi malam taruih mah kan. Tengok awak nyapu-nyapu. Masuak kaki awak, nawa nak tino sorang pamale lo. Poniang nengok deh, nawa nak tino dan palakian suak tengok lah kan. Ya. Oi. Sapu. Apa sapu lah? Lah tinggi lagi ya. Bau jago ka bau? Rajin ayah, Sam sudah sapu ya, ha? Rajin ya, daripado bagelimang kosiak kito nyo. Nanti, nanti. Oh, jadi dulu, dulu, dulu. Ado nak ayah tanyo dulu, duduak dulu, duduak dulu. Tangan deh. Ado nak ayah tanyo. Kau bahubungi kau pajo-pajo ku bin ak tadi, ya? Bin ak siapo lo? Kalau nonton namo dia tinggi-tinggi aja deh. Siapa namo? Si Jojo. Jojo mirip tu bin ak, Pak, dan aja tu deh. Bin ak di mano lo, kah? Ketek preman, Pak, dan aja tu utang nah. Culik mangga aja. Tapo-apo tarompa kan, biri ba nampak tantang. Eloknyo iya. Cayo ya, dah eloknyo dah deh. Tengoklah suak. Kalau suarnyo nyo. Dak den tuju den, pokok kau jo ustad ka den kawin kau. Ndak deh. Amak ustad ni mantap ni, bisa masuk surga eh. Ya ndak. Aku tapo-apo, ah, urang ndak si Jojo tu ni, ah. Si Jojo samo ustad tu, nak ndak lah deh. Ayo, masuk lah rumah teh. Yalah, yalah. Buat ka nasi semua. Yo, yo. Jan lolok lo lerek eh. Pak! Oi. Ngapo ni? Rumah, makan nasi yo. Jan main singkong lah, kalian doan lerek ndak? Tengok bek ko lah, ah. Ah, main singkong lah. Tuo mah main singkong ni lah. Bon. Apo? Kau ni matak lo kau nyaya kau ni, ya? Ya ndak, tak apo-apo nyo kau ni jodoh nan enyo samo urang. Nyo siapo? Samo ustad. Tu, tu carito den ko kan? Den ndak den kio Jojo tu nya. Jojo tu samo ustad, den kan ndak den deh. Dek samo. Den dijodoh den jo urang kayo ni kau. Pihak lompak di urang kayo deh. Nah, ndak ni kiki. Eh, jalan den hayo. Masak den tau iman biayan bapiti je 5.000 ni. Den tu dek yang tu samo ustad jodoh den eh. Maleh den eh. Langsuang tu lah, mau main-main singkong, aku je cucuk kocek tu. Jan dok bantu mayik pun cawo den ulek doh. Aku, Mak. Nak tantu dak jago kan? Yo, mau, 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 mau. Oi, main singkong ni, ya? Ya. Baru nak main. Sini lah, jalan godang-godang. Main singkong ni, campak kayu nang ko, oh. Campak lah kayu tu, payah bono lah, Mak. Bolah, Tek. Baiklah lah. Baiklah, baiklah. Den leh, den leh. Ah, den leh. Leh. Yo lah, yang dia nampak, ah. Aduh, dah. Kalau dah rakek kono di daun sawit ko nak ketek lo urang banyak, ah. Anu juga, di. Aten tali layang, tak nak? Mano? Atu, ah. Amun lah nukiak kan yo. Mano apo dia, ah? Ah, tu RT sawit ko yo ndo, ha. Mano? Tu, ha, nampak daun tu. Lai, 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 lai. Pancek dak? Oh, pancek. Sepo apo nyo sawit ko? Ambiak kin sado leh. Beko tuduak cilik urang anak. Ah, mungkin lah tuduak leh, layang ambiak minum, anjak, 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 anjak. Mak, ya. Iko tu banyak sakik, eh, ragak pecah pun, ah. Pancek lah capek, ambiak aja jadi kocek dia leh, eh. Bak pecaro kan ndak pelo-pelo, pelo marah. Pecaro ndak? Ambiak ko, ah. Cando apo tu lah ndak? Cando manjek pinang ndak? Ang anggok, wah. Cak anggok teh. Dah nah, tawusit lah, wak. Tawusit? Iyo. Oh, mak iya. Caro ndak, ah? Ayo, sip, malah capek. Sip apo, ah? Sicik lah. Sicik, satigo. Sicik. Sampai lah. Salimo. Nah. Sawit, ah, buah trek lo kini dah. Ogo sawit yo mah, ha? Ha? Ko siapo no urang ko, ah? Ninja sawit lo, ah. Ha? Yo mah. Eh. Pajo ku bin ak ko san. Iko lah tu contoh no, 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 ndak ni anak den, ha. Ha, kocong, ha. Manculik sawit, nah. Ayo, ndak ka nginyam ang restu deh, den, ayo, ang, yo, ang. Nginyam ti ang. Sicik lah, sicik. Sicik lah, ya? Wah. Ha, mula. Ha, nampak ang danang kan? Ha, anggok, wah. Pajo ko layang awak punyo, awak mosai tawi. Oi, ha, maliang sawit kalian kan? Ha, tutur ya, ha. Maliang sawit kalian. Apa yang cewek dan Lagi, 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 lagi. Iya. Apa dikit, kok? Nanti lu nak, nanti lu nak. Kau cewek dapat dia nak? Salah. Nyo sepo tu, Ra? Deh, tu yo apak nan poniang palo, eh, mua duduak tu lo, beko ceton. Alah. Duduak tu lo. Jadi, garak ang tadi Pak ang, nyo tu teh anak yuk ang so deh ra, apo tu, manjek sawit tu, ko, ado can deh kah? Ko lah memang ko ne bongi. Nyo sepo tu, Ra? Anak apak tu tu nan apo ra, nan surang dek inyo, ancak apak tu ra, Bang. Ancak? Iyo. Nyo lain ndak ka ang ndak? Ndak, nyo apak tu, nyo apak yang poniang palo, eh, godang palo tu apak tu. Palo godangnyo, kuih takak tu cik lain. Tu apo ini, nan ndak ang jo anak apak tu ra caro ni, Rang? Yo, nak paisu dio kena apo caro ndak ko, awak lah nampak lo dek dia. Satu duo lo dek ciwik sawit no. Awak kan dek layang dio nyo. Ah, lain nyo jalan pinteh dan dok kumanyo dah. Jalan pinteh? Iyo. Pinteh no apo, Wanco? Iyo, tengoklah dek ang caro dek kok ikuik lah dek ang dan. Pinteh lo anak-anak. Ndak, tengoklah. Oh, main pinteh lo. Oh, yo dah. Apak tu buncik imbak no bawik ni. Eh, lah calo gundang tu wah, bawik dah. Yang anu ah. Ha, tu dia ikuik lah dek ang dan ko. Ha, kalau iyolah. Yo koe yo tiang kan. Elok yo. Apo yo, Lem, ah? Molah. Molah payah, Lem. Nyo lai di umah ajo nyo siko nak. Di umah yo nak kano, so yo lah palingan sore-sore ko main singkong yo, preman cok koci ajo tu. Hah? Main singkong? Iyo. Alah, parah anak-anak ajo wiang tu lah. Ndak lo anak-anak lah, itu lo hobinyo nak do nah kan, kalu-kalu umah yo. Yo preman-preman cok koci tu nyo. Nyo. Molah payah mah. Molah nak payah rokok yang molah, molah, molah. Molah. Ah. Rumah apak ko kan? Iyo, ko tu rumahnyo. Ah, tu. Lain nekat soal lalu rumahnyo lah. Dah lah, dek. Ah, ni ko lah pintai, ah, di mana? Iyo, ko tu yo. Ah, molah kira mah. Molah. Oh, yang tik lu. Eh, ko nak mau ke rumah? Aku lu nak mau ke rumah, aku nak ke rumah, tengok ah, banyak sampah ko. Cai, kena den. Molah. Ah, iyo, apak tu lah. Ah, yo, bongah, bek pun, hai. Ah, yo. Kamar nak. Aku dah tahu dulu dah, ah. Yo. Calo, ndak lah, iko kamar nak. Tahu tu nak kamar apa ni? Mau tengok ni. Oh, kan ya, yo, dah. Bau dah tu. Hah? Oke, aku tiang campak nu tu, kan nak jalan nyuruh, ah. Pencaro lah. Lah baliak, di ladang sawit, ko rumah ndak lo basah, saruk nyirisi sodo dah. Hah? Wah, buliah carikan yang dia tacampak tu. Oma, ya paja kubin ak, ko ngapo lah, rumah angin ni. Ah, nyasal lah, Pak Ji. Kau je kami, Pak Ji. Tak kalian dia. Oh, ngapa Pak Ji tu nak kau jalan lagi? Sondok lah, awak. Sondok lah, awak. Sondok, sondok, sondok. Dek, ka mano lari preman tadi, ah? Yo lucu-lucu main bola lo preman tu. Awak nak tolok lari lepo awik lah godang. Ayo, ka mano adok yo preman tadi, ah? Mano adok preman tadi lari, ah? Yo, Samuel ku bin Mati, mati, mati. Mati, mati, mati. Yo, ada kawan ini. Mak, yo, kawan smackdown ang lah kayo. Onde, mano di kawan tadi kah? Inyam ah. Satu. Ah, kau pulang main tetek tu. Weh, tolong dan telu. Tolong telu. Iko patah le, patah le, tolong telu. Inyam ah. Inyam aja kok. Inyam Pak Ji rarek dannya. Tolong. Nak pen, nak pen. Wak kucung lah yo non. Onde. Tolong. Onde. Tolong. Angkat, angkat, campan dah. Tolong! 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 Jadi, lah kan iduik awak anak. Jan dulu, lah, Pak Ji tu lah, cak pandai tu, nanya lagi, lawan lagi, lawan lagi, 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 lagi. Ah, cilako baja garundang tu deh. Cilako ku bin ang mah. Angok lah ang tu yuang nak kanan lagi restu deh. Azab wak dicampak nan lain tu deh. Awas ang ko nak nginyam ang dapek ang anak den leh. Nyo, nginyam ang suak-suak di suak ang balik nyo. Berarti tu ko nak. Berarti memang lah azab suak dek apak tadi. Ku caro lah, bapak gelundang. Itu cak apa? Tantu nak gelundang ko. Anak betu dah. Hah? Lainnya sekarang gini dah. Apa dah? Kalau ko iya tiang so kan? Hah? Nyamar lah, Wak. Hah? Iya. Ah, nak juo namo lah. Nyamar jadi urang Arab tu, wak cando Los Angeles tu, ibo kan. Ah, molah kumaha mah. Parfum gugeh wak cando kan. Ah, molah, molah. Baliak, baliak, baliak. Deh, ponek so main singko ko dah. Iyo, dia samo je dah, ha. Dak minum nak, jaleh yo. Ado di rumah dah. Udah, dah lah. Udah. Apo tu carito kau jo cowok kau tu? No, ndak ado nyo cek inyo, tapi ndak ado ayah dak picayo. Ndak, ndak. Emang masa nasib awak ado. Padahal carito ni mah dijodoh jo urang kayo, tapi ndak nolak urang dah. Jan jo, jan tetap ndak ado nyo samo cu tadi. Iyo ndak ikut kondak ayah den deh. Yo, yo. Kau iyo lah. Punya so ini ha. Siapo urang ko? Urang Arab dari mano tu, eh? Assalamualaikum, Pak Haji. Macam mana lah? Waalaikumsalam. Masuak, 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 duduak. Maam, maam, maam. Dari mano urang ni? Oke. Siapo, eh? Ah, siapo? Kami dari unta, Pak. Hah? Dari mano, yo? Unta sana, Pak. Unta jauh. Gurun, gurun, gurun. Gurun. Tahu gurun nggak? Tantu, Pak, ada apa, Pak? Ini teman saya dari unta Arab. Arabia, Pak. Dari Arab. Apo kan, Pak? Ini, Pak, kami menawarkan ramuan peninggalan raja dari Arab, Pak. Bermacam wangi-wangian. Oh, sales kalian? Iya, Pak Haji. Eh, jauh kalian manjua minyak iko, ye? Minyak apo ko, eh? Ini khusus untuk putri Pak Haji. Oh, khasiat minyak ang baa ko? Ini minyak bukan sembarang minyak, Pak Haji. Ha, tu? Kulit hitam, Pak Haji, bisa putih. Dia ganteng, dia ganteng. Bisa, Pak Haji, bisa diatur semuanya, Pak Haji. Ini masuk ke dalam. Lah lamo inda Arab jangguik ko, ketek yang panjang, Pak, dia. Ini, Pak Haji, ini janggot satu hari bisa tumbuh dengan minyak ini. Ini tulang manulang, Pak Haji. Tulang manulang? Oh. Tulang manulang hasil kurban di Arab kemarin. Hah? Ah, diracik dalam ini sesuai untuk putri Pak Haji. Apo lo tantu dengan nan punyo anak kan? Anak tino. Ah, nanti lalu, nak ngerti di maso kalian nimbul anak iPhone ni. Iko lu, iko lu. Pado nyo jo parfum, ah. Apo lah ayah den imbau? Malukan rumah, mana nak? Oh, dia apa lah? Ah, apo ya? Duduak lu, pado sales lah tibo, ah. Ini. Ayo, kau tenang, Pak Haji, anak Pak Haji, Pak Haji. Iyo, iyo. Nak siko. Oh, ini anak Pak Haji. Oh. Ini minyak yang bagus untuk anak Pak Haji. Coba dilihat, Pak Haji. Minyak apo ko? Alih-alih nak. Itu minyak sinyo. Siapa? Pak Haji. Hah? Cok, boleh dicoba, Pak Haji. Cubo lu nyo. Ah, tu Pak dah apo-apo aku parfum ni. Peninggalan unta ni. Hah? Ado dah dari tulang unta lo, Bu, eh. Oh, ini apa bau ni? Siapa bau unta ni, Pak? Oh, pajau. Nah, pajau. Angin lihat kan? Eh, deh. Baru tu. Lah, lah, Pak. Dah, dah cabut. Unta, Pak. Dari tulang paman anak ini. Nyonyong, Pak Haji. Ai, cantik. Mana ni? Kapan kayu tadi?